I pozdrav drugari, moje ime je Dejan, kao što znate ja testiram proizvode sa Temua koje su vrlo pristupačni, zanimljivi i koji su vezani isključivo za auto, za putovanje, za danas imamo vrlo jedan interesantan proizvod, u pitanju je Android Box za auto i proizvođač je CarLinkit koji se naručio na Temu, 25 € košta, stavit ću link u deskripciju ukoliko želite da pogledate u čemu se radi. Što se tiče samog uređaja, samog CarLinkita, u pitanju je uređaj koji ima Android 9 sistem, znači nije najnoviji, tako da neke aplikacije ne možete da instalirate. Ja sam pokušao da instaliram Google, YouTube Music, nije moglo. YouTube radi, jedino što morate da se prijavite na vaš Google konto i tako da posle možete da koristite YouTube sasvim normalno. Ima već neke preinstalirane aplikacije kao što su Netflix, YouTube, Play Store, šta još, Disney+, TikTok Lite. Ne znam ko će da gleda TikTok u toku vožnje, ali dobro. Ono što ne preporučujem, znači to da se koristi u toku vožnje. Ja sam neko ko je stalno u pokretu i puno vremena u autu, što privatno, što poslovno. Tako da mi to više i ne predstavlja nikakav problem, skoro i da ne gledam na multimediju. 2 GB RAM memorije i 16 GB ROM memorije. Takođe možete da ubacite USB stick, da imate više memorije, to jest može da učita, mislim, do 256. Za sada ovo nije loše, ja sam i zadovoljan, ima neke mane kojima sam se sreo u toku testa, a to je prvo da je veza bila nestabilna, odnosno da u toku rada posle nekih 5 do 10 minuta jednostavno se ceo sistem ugasi i resetuje se sam po sebi. To sam rešio, čitao sam po nekim forumima, to sam rešio tako što sam samo zamenio USB kabel, odnosno kabel koji se povezuje, znači taj uređaj i sam auto. Čitao sam po nekim forumima da je problem sa napajanjem, odnosno da mu treba neka stabilna veza i stabilna jačina struje. Dobra stvar to što poseduje HDMI mini, tako da možete da uzmete još jedan displej i da povežete taj displej sa uređajem i da ga stavite negde pozadi, tako da svi u vozilu može da gledate Netflix ili šta god već. Jednostavno priključivanje, plug and play, tako izgleda. I evo, kao što sam rekao, znači to je taj početni ekran. Ovde znači imate ovo dugme koje je kao home button koje možete da koristite. Znači ovde ima da se vraćate. Ovde su prečke za meni i to radi sasvim solidno, sasvim ok. Kao što sam rekao, znači poseduje neke već preinstalirane aplikacije kao što je Play Store, YouTube, Google Maps, to sam ja instalirao, Netflix i TikTok. Naravno morate da se prijavite na vaš Google konto da biste koristili, na primjer, YouTube. Eto kako to izgleda. Traje nekih možda par sekundi dok se to ne pokrene ceo sistem. Tako da sasvim je korektno. Sasvim lepo radi. Ajde da ne reklamiramo neke video. Sad ćemo da vidimo kako to radi. Pustimo neki moj video. To je ta famozna dijagnostika 3 €. Sad, moje pitanje, ako ovo košta 3 €, koliko onda ljudi, oni koji imaju neke ozbiljne garaže, daju para za svoje dijagnostike? I da, vrlo lepo radi. Znači, možete da podešavate kvalitet slike, ide do 1050, ja mislim. Ovdje je sad automatski, da vidimo, advanced.
do 2160 piksela, može čak. Ali mislim da je to previše, mislim da bi to seckalo. Tako da 360 je sasvim dovoljno. I sad možete ovdje, znači na ovaj home button, da odete direktno na početni ekran. Također vrlo interesantna stvar, znači ako imate YouTube Premium, onda kada se vratite u početni ekran, onda možete da slušate muziku ili šta god već, čak i da radi u pozitivni, kao što sad radi, kao što čujete. Ovdje ima ovaj prozor, znači gdje možete da gasite kao na telefonu i onda je to isključeno. Naravno, šta još ima, ovdje može da se vratite u auto, znači da se vratite u vaše podešavanje na autu, Google Maps. Radi sasvim korektno, ja sam prezadovoljan, čak ono što meni je interesantno, to je ova raketica. Stvarno ne znam čemu služi, ali animacija je onako interesantna. Ovdje znači imate ove dve ikonice za Bluetooth, imate ikonicu za Wi-Fi, tako da znate uvijek da li ste konektovani na samom uređaju. Sve što vam treba, znači morate da povežete telefon, na telefonu da napravite hotspot i povežete ovdje sa ovim uređajem. Ovdje imate dva mali kao prozora, znači to su kao neke prečice. Ne znam da li može još da se doda. Ja sam stavio YouTube. Da, vidite YouTube. I stavio sam još Google Maps. Ovdje imate podešavanje. Samo da imamo Netflix. Pa da. Pa radi, Netflix radi sve, znači mora samo da se prijavite koliko volite da gledate Netflix i ako ste na nekom dužem putovanju, znači to je fenomenalna stvar. Da, get started. Da. Vrlo jedna interesantna stvarčica za dalje putovanje. Ovdje imate podešavanje. Također možete da podesite osvetljenje uređaja. Ja sam isključio, kao što sam rekao, ovdje možete da ugasite, da isključite i onda vam to svetli ovako. Kao što sam rekao, znači dođe pakovanje, vrlo jedno interesantno pakovanje, 2 kablića, dobijete jednu malu vizit karticu i to je to.
I naravno, pišite u komentarima šta mislite o ovom sistemu, o ovom Android boxu za auto. Lupite like, share, komentar, subscribeujte se na kanal Auto Klopa i Porodica, jer samo uz vašu pomoć mogu da testiram još neke ovake zajebancije i male gadžete za auto. Hvala vam što ste gledali i ostanite uz Auto Klop i Porodicu i do sledećeg viđenja. Doviđenja.